चीफ मिनिस्टर के दफ्तर और टीआरएस की रुकन कानून साज काउंसिल के कविता ने बल्दी इंतखाबात में बीजेपी की जानिब से जहर अफसानी पर शदीद तनकीद की और कहा कि हैदराबाद में फिरका परस्ती के लिए कोई जगह नहीं है। उन्होंने कहा कि बेंगलुरु के रुकन पार्लियामेंट तेजस्वी सूर्या ने इश्तियाल अंगेज तकरीर की, लेकिन हैदराबाद के अवाम को इससे कोई दिलचस्पी नहीं है। हैदराबादी अवाम गंगा जमनी तहजीब पर फख्र करते हैं। कविता ने कहा कि हैदराबाद को तरक्की देने की बातें करने वाली बीजेपी मरकज से 1 रुपया भी नहीं दिला सकी, लेकिन अब चुनाव के पेश नजर बड़ी बड़ी बातें की जा रही हैं। Now this gentleman who's come from Bangalore is only talking about Razakars and God knows what not. I'm only saying, boss, we Hyderabadis love biryani. We want to eat biryani. We want to have fun. We want to be in good relation with anybody and everybody who lives in this city. We don't care about religion. We don't care about caste, community. We only and only care about development, and that is what TRS party today is doing. And today I want to challenge the Bharatiya Janata Party. What have you done for Hyderabad? What have you done? There were floods recently. Okka rupee ichinra? Just 1 rupee has the central government given to Hyderabad? Ivale. మాటలు చెప్పమంటే రజాకారులు అంటారు, ఏందో అంటారు. అప్పుడెప్పుడో ఏందో అయింది చరిత్రలో, ఇప్పుడు నువ్వేందో చేయాలని రెచ్చగొట్టాలంటే వినేంత అమాయక ప్రజలు హైదరాబాద్ ప్రజలు కాదు.